Hindi ako, Tol. Oo, tol. Tagalian natin para masaya. Ah, si Johnny na wala. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Parang baby birthday ah. Baby! Dalawa pala to, oh. Ano pangalan niya? Ano pangalan? Happy birthday, Edsel. And belated happy birthday, Joshua. Kami hami Kami hami wave lang malakas, no? Kami amin na. make a wish. Dalawa tayo, Tol. Make a wish. Tatlo tayo. Okay lang yan, tatlo tayo, Tol. Sabay-sabay tayo. Please. Okay. Wish mo na. Wish mo na. Oh. Wag si ano ha. 3, go! Thank you, mga Tol. Okay. Hindi kayo. Nanganay na. Nakaputi po tayo tatlo. Mga nakaputi pa kayo eh. Joshua. May. Wala ako nun eh. Thank you. Nandito ka na ngayon. Kuya. Birthday mo na ba eh? April. Sorry. Hindi ako yung nagigay. Happy birthday!